Ljubim planine, kako lepo. Ljubim planine, kako lepo. Ljubim planine, kako lepo, kako lepo, kako lepo. Lepo pozdravljeni, moje ime je Bogdan Kladnik. Že 20 let se ukvarjam z izdelovanjem knjig o Sloveniji in 3 leta nazaj sem razmišljal o tem, kako bi najbolje predstavili Slovenijo vsemu svetu in sem prišel na idejo, da bi knjigo povezal tudi z glasbo. Tako sem že v par let imel v mislih ravno Shirlie Roden, katero delo v Sloveniji sem že poznal. Na nekem njenem koncertu smo se spoznali in od takrat naprej izredno lepo sodelujeva. Rezultat najinega dela je knjiga Preprosto Slovenija. To je prva knjiga o Sloveniji, ki jo lahko spremljaš na 2 oziroma 3 različne načine, samo z gledanjem fotografij, istočasno tudi prebiraš besedila njenih pesmi in ob knjigi tudi CD z 11 pesmimi in tudi knjiga je sestavljena tako, da recimo gledaš fotografije o Ljubljani, istočasno lahko poslušaš tudi glasbo na temo Ljubljane. To je prvi tak najin projekt, sodelujeva tudi še pri enem drugem, zdaj, ki ravno tako izhaja iz Slovenije, namreč oba sva zavzeta borca za naravo in pred 2 leti sem začel še z enim projektom, ki se imenuje Varuhi univerzuma. In naš cilj je združiti mladino in športnike vsega sveta za zaščito svetovnih voda, tako da tudi pri tem s Shirlie lepo sodelujeva. Jaz sem Shirlie iz Anglije. Sem prišla prvič v Slovenijo skoraj 18 let nazaj. Zelo lepo je biti tukaj še enkrat. And just to tell you a bit about the book with Bogdan Kladnik, Preprosto Slovenija. Bogdan came to see me doing a concert in Log pod Mangartom. Bogdan je prišel do mene med nekim koncertom v Logu pod Mangartom. And asked to speak to me afterwards. In me vprašal, če lahko z njo govorim po koncertu. And he said he really wanted to help promote Slovenia to the English-speaking world. In da bi rad predstavljal Slovenijo angleško govorečim prebivalcem. And he thought it would be a great idea to have his photographs and my songs and I write some words and he writes some words. In je rekel, da bi bilo super, če bi lahko uporabili moje fotografije, njene pesmi in da bi vsak nekaj napisala. And as soon as I saw his amazing photographs of nature in Slovenia, how could I say no? In takoj, ko je videla te krasne fotografije v Sloveniji, je rekla, kako naj sploh rečem temu ne. So this beautiful book has been created. Tako je bila ustvarjena ta čudovita knjiga. And I have to say, the photographs really are wonderful. In moram reči, da so fotografije res izredne. And I'm very thankful because Bogdan said to me, you haven't written a song about Ljubljana. In hvaležna sem tudi temu, ker je Bogdan med tem, ko sva knjigo pripravila, rekel, da ni napisala pa še nobene pesmi o Ljubljani. So I wrote the song Zeleni zmaj. In tako sem napisala pesem Zeleni zmaj. Najprej sem napisala po angleško. At first I wrote... Najprej sem napisala po angleško, ampak Andrej Rozmoroza, he translated it into Slovene for me. Najprej napisala v angleščini, potem je pa Andrej Rozman Roza, ki ga tudi poznamo, prevedel zelo dober prevod še v slovenščino. And I recorded it with Tomaž Kozlevčar. Posneta pa je bila s Tomažem Kozlevčarjem. So it really goes very well. You know, you have the picture, the photographs and the songs, because my songs are all about Slovenia as well. Tako da sta knjiga in CD res en lep spoj. So it's really wonderful to come here and to, do this predstava here in Brežice. Tako da je lepo, da sva lahko prišla tudi tukaj v Brežice, da predstaviva ta projekt. I have to say it's a wonderful knjižnica, really superb. Moram reči, da je knjižnica res lepa. I'm very impressed. Zelo sem impresioniran. So I hope to come back again sometime. In upam, da bom še kdaj lahko prišla nazaj. Nas videnje. Goodbye.
countries compare to Slovenia? Bogdan me vprašal, kako bi primerjala Slovenijo z ostalimi državami, ki priznajo. And I think there's one reason why I really love Slovenia. Mislim, da je en razlog, zakaj imam res rada Slovenijo. You know, I've traveled all over the world. Potovala sem po vsem svetu. From Australia, all around America, even to Egypt and the pyramids. Od Avstralije čez vso Ameriko, bila sem celo pri piramidah v Egiptu. And also all over Europe. In po vsej Evropi. And I really do feel that the earth here has a very special energy. In res sem začutila, da ima zemlja tukaj prav posebno energijo. There is still something very unspoiled about nature here in Slovenia. Narava v Sloveniji je res nedotaknjena. Zelenost zmaj zamenjamo v reži, ko zdraži prehod preko reke. Spodaj Ljubljanica utira si pot, študentje čebljajo posod naokrog, kot v bližnjih lokačkov odnaša jih novi upor. Pred njim frančiškanska cerkev žali, Prešeren pa gleda Knjigo. Za večno ujet v svoj romantični svet, še praga ne ljubim, še zbirajo snovi, s poljubim spletenih pesem. Slovenia has always been an inspiration to me. Slovenija je bila zmeraj vedno vdiha zame. And when I came here first 18 years ago, Ko sem prvič prišla, sem 18 let nazaj. and at that time I was doing quite a lot of concerts in schools. Takrat sem imela precej koncertov po šolah. And I always said to the children, please, please, please keep Slovenia beautiful. In vedno sem naslovila to željo od otrokom, prosim, ohranite Slovenijo lepo. And in England, in the Britansko Slovensko Društvo, we always used to say, In v Angliji, v tem slovensko-angliškem društvu smo vedno govorili, before you came into the European Union, še preden je Slovenija vstopila v Evropsko skupnost, we used to call Slovenia Europe's best kept secret. smo Slovenijo imenovali najbolje varovana Evropska skupnost. Searching for love, are you looking to find who you are? Is there something you're holding inside? It's time to heal. Just let go, allow yourself to come alive, to be real, to touch how you feel. So for many, many years I have traveled around Slovenia. Že veliko let potujem po Sloveniji. Before I go to my concerts. In preden grem na koncert, sitting in the car. Sedim v avtomobilu. Dreaming of my favorite Slovene food. In
in sanjam o svoji najbolj priljubljeni slovenski hrani. What could that be? Le kaj bi to lahko bilo? Gibanica ali potica? No, it's motovilec. Res, imam rada motovilec solata. So I wrote a song about it. Tako da sem o tem napisala tudi pesem. About driving up the mountains and down the valleys. Kako potujemo čez hribe in doline. Skozi vasi, hungry and dreaming of solata. We were traveling circus, a comedy act, topped the whole world in a van, with inflatable pillows and cushions hijacked, and all we need is a man. We ride up through the sunset, the wind and the rain, but suddenly I've got that feeling again. Motovilec sem regrat in compriven, česen, čebula in čaj, paradižnik in pesa in paprika, ne vem, kje in kdaj sem jo Televizija je tukaj podobna, kakor je v Angliji. When it comes to the news, Ko pride do novic, they always like to report all the bad news. objavljajo v glavne same slabe novice. And I remember when I was a small child, this used to really scare me, Ko sem bila še majhna, je bilo to prav grozljivo, because there was always so much fighting and war and violence. ker je prikazovalo samo vojne, poboje. But you know, there are so many good things that people do every day, Ampak veste, toliko je tudi dobrih in lepih stvari, ki jih ljudje vsak dan počnejo and we hardly ever hear about them. in nikoli v njih ne slišimo. So this is my song. In zato ta pesem. Turn on the good news. Objavite oziroma tudi kakšno dobro novico. I want to hear about positive people. Hočem poslušati o pozitivnih ljudeh. I want to feel those good vibrations. Rada bi počutila dobre vibracije. I want to be inspired. Rada bi bila inspirirana, navdušena. Good news is required. Potrebne so dobre novice. Okay.